¿Qué animales habrá atrapados en esta balsa contaminada? Ya hemos rescatado este otro lagarto bético que, como podéis ver, tiene un color así como cobrizo. Yo creo que es por el agua, que mirad cómo está, no sé si se aprecia en cámara, está roja. Y bueno, hay otro bético más grande también rescatado. Mirad. Mirad. Otra tortuga mora en esta balsa que no sé por qué motivo es rosa el agua. Un problema que tienen estos animales, la tortuga mora, es que la gente se los lleva a casa. Y porque como son muy bonitos y muy adorables, mirad, se los llevan a casa la gente. Y eso es un problema muy gordo. Tenéis que dejarlos en el hábitat, no en las balsas. Este en concreto está atrapado en esta balsa, pero tenéis que dejarlos en libertad, porque no son mascotas. O sea, viven ahí, es su hábitat. No se han escapado de ninguna casa.